Car buɔ̱mdu la jek rɔ ta̱a̱ kɛ ko̱r ko̱r mi bum. Jɛn wurɛ, tuɔr Kuɔth di̱t. Di̱t. Baibol mi. Cu go̱r da̱ŋ piny, duɔ̱n da̱ŋ ci go̱r mi. Malɛ gaa. Ɛ go̱r ɣöö dee ni ci yɛ kɛ ruac Kuɔth la ɛn ɛ ram la jäl ruac Kuɔth. La tin ci Kuoth kɛ lar rɛy Baibol ɛn ɛmɔ. Ti buɔ̱m buɔ̱m mi nhɔk yɛn kɛ dee cuŋ yɛn kɛ ruac Kuɔth. Ala gat ɛmɔ jɛn lɛ kɛɛl, jɛn gat ɛn la nyiŋ kuäärä Kuɔth la kɛ rɔm. Tit guic yɛn kɛ nyiŋ Kuɔth diaal tɛnɛ rɔm kɛ jɛn gat ɛmɔ. Ɛ däman nun gat. Jɛn cia cu liŋ ɛn cɔalɛ Pastor Gup Yöt. Cu Kuoth ɛmɛk ni kɛ gua̱a̱m ci wä. No ɛn ran nɛy ti cä jek guiɛcä jɛ dee kɛ la ruac Kuɔth. Amen. Banɛ wä rɛy ruac Kuɔth dan. Ruac Kuɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ yɛn ɛn täämɛ. Dee yɛn Kuoth dee yɛn nöŋ muc la tëë ti cɔal muc. Muc mi cikɛ thöp la nyiŋku diaal. Cäŋ kɔk diaal di kɛ thöp ɛ yio̱o̱k ti te bɛŋ di kɛ bi ka̱m Kuoth. Ala Yiëë Kuɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ di nyiŋku diaal di kɛ thöp kä ciöt Yecu. Kä ciöt Yecu. Di kɛ thöp ala di nyiŋku diaal di kɛ ka̱m Kuoth. Rabaka ta o sa. Rabaka ca ka. Di nyiŋku diaal di kɛ ka̱m Kuoth. Yiëë Kuɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ. Yiëë Kuɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ ala Kuoth di gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛy-tan ŋäc yɛn ɛ. Muŋu ŋäc yɛn ɛ. Cɛy-tan. Jɛn ram kui̱ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ mi nun la jɛn puɔ̱nydɛ kä a ram puɔ̱nydɛ ɛn Cɛy-tan puɔ̱nydɛ. Kui̱ ŋuanidɛ cɛ rɛ gar ci wi̱r ri yɛn ɛ. Jɛn ta̱a̱ kui̱ ŋuanidɛ jɛn ta̱a̱ nyieth kädɛ ɛn puɔ̱nydɛ gar. Ra mi ka ca ka ra ma ra ka ca. Amen. Ciöt Jesus. Amen. Ciöt Jesus. Amen. Kɛ yio̱w diaal. Amen. Ra ba ka ta. Lɔŋ ko ta. Ra ba ka ta. O sa na. O sa na. Ma ra ka. Amen. O ca ka ba ra ka ta. Amen. Sa na. Amen. Amen. Ra ba ka. Amen. Amen. O sa na. Amen. O kɛ luɔ̱ŋ Kuɔth dee yɛn bɛ̈k mɛ dee yɛn a moc yio̱w. Amen. Dee yɛn a moc yio̱w dee thia̱ŋ kɛ yio̱w. Amen. Go̱o̱r wä dee thia̱ŋ kɛ yio̱w bɛ̈k mɛ. Amen. Go̱o̱r dee lät Kuɔth dee kɛ lat kɛ jɛ. Amen. Thia̱ŋ bɛ̈k mɛ kɛ yio̱w. Amen. Jɛn gua̱a̱p ruac Kuɔth dan go̱o̱r wä nɛnɛ banɛ jɛ lat wä niɛn kä bi kɔn ben rɔm gua̱a̱p. Ok, gua̱a̱ jɛn wä ruac Kuɔth dan cɛ gua̱a̱. Banɛ bi rɔm nyɔk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kä raan bikɛ muc bɛ̈k mɛ kɛ thia̱ŋ. Kuoth dhärmil ti a thiäŋ kɔn ni cieŋ ruɔ̱n nhial kɛ dhärmil ti kɛn yɛn. Ni dhärmil ku thiäŋ jɛn wä bi wä cieŋ tëk mi do̱ra. Bi thiäŋ bi muc ci thiäŋ cieŋ nhial. Thiäŋ ni bɛ̈k. Banɛ bi jiɛk cäŋ lɔŋ.